Leute, herzlich willkommen bei Amnesia Rebirth. Das erste Video, wo ich damals auf meinem Kanal rausgebracht habe, vor 4 Jahren ist das, glaube ich, ist auch von Amnesia gsi, aber ein bisschen ein älteres. Und ja, ich habe gedacht, so nach 4 Jahren ist mal wieder Zeit, so ein neues Video aufzunehmen vom ersten Game, das ich rausgebracht habe, oder? Schauen wir so, was sich da im Game geändert hat und was sich da bei mir geändert hat. Ja, und sorry, dass so lange jetzt kein Video aufgekommen ist, Leute. Ich habe ein viel zu tun gehabt in letzter Zeit und darum bin ich da ein bisschen in Verzug gekommen. Und ja, dann eigentlich hätte gestern sollen ein relativ witziges Video kommen eigentlich. Ja, es hat sich zumindest so angefühlt beim Aufnehmen und ja, das wäre das Bestrafungsvideo gsi für die Nicht-Lachen-Challenge, wo ich gefailt habe. Ja, also ich habe mich 2 Stunden lang durch richtige Schrott-Games durchgequält, wo mir der Ehrenbruder Toni rausgesucht hat. Ich habe mich 2 Stunden lang dort durchgequält. Ich habe vergessen, mein Mikrofon einstecken. Ja, alles für den Arsch, alles für nichts, han alles können löschen und gestern nichts können aufladen. Ja, ich hätte können kotzen, Mann. Ich hätte so können kotzen, Alter. Es ist so. Ah! Aber ja, Leute, jetzt sind wir da. Sorry für das viele Gelaber. Und ich würde sagen, go go, wir schauen uns mal an, was da so kommt. Aventure. You like exploration, puzzle solving, but don't want to deal with horror. You never have to worry about monsters, and you are safe even in darkness. A story-driven adventure that is lighter on gameplay and features a few additional puzzles. Ja, nein, wir machen da schon original, oder? So. Ja. Curled in on yourself, unable to show the world your face. Acting on instinct, lashing out, even at those closest to you. Time has passed, and time is a thief. It has stolen your memories. But you try. You try to remember how to smile. You try to remember how to love. And one day you crawl out from your hiding place and step back into the world. Zeichnen, schön. What was Läuft. Also, wie es aussieht, ich bin Maler, Don't worry. Pretending it's not there won't make it go away. Eine Malerin. Sorry. Salim, it's just turbulence. It'll settle down soon. Was Yes, Salim? yes, I know. It's hard, though. Your head tells you one thing, but your heart disagrees. Try to sleep. I know someone who can help you. Super Einstellung, wenn man im Flüger hockt. Maka. Oh, I had no idea you brought it. I didn't want him to be What the lonely. Fuck? I know, my heart. It's good for him to have an adventure, but he'll be glad when this journey's over, I think. His hard life. And there's so much more to come. Alex? Herr im Himmel. Yasmin, get up here! Hello. Hello, this is Cassandra, Algiers. Can anyone read me? Mayday! Mayday! This is Cassandra. Do you read? Okay, hold on. Shit! No, come on. Come on, stay with me, baby! Stürzen ab! Hab ich geraten. Ich habe das überlebt. What? Where? Na, siehst du, überlebt. Kein Problem. Fight it. Fight it. Don't give up. Also. Okay. You can make it. I can make it. I can make it. Don't forget. Oh. Don't lose yourself. Was muss ich jetzt drücken? Ah. Gut, okay. I have laudanum. It will help, but you must try to keep calm, or it will get worse. Do not allow yourself anger. Do not allow yourself to fear. Do not allow, Understand me, no. Tasi? Yes, I understand you, yes. I do not allow. So, jetzt will ich aber da mal kurz, weil es tut mir leid, ich habe das am Anfang verhängt. Untertitel. Ja, das sollte ich vielleicht auch mit schauen, bevor ich starte. Ja. What happened? Where are they all? Where's Salim? Verschwunden. Nein, aber ernsthaft, wo sind alle? Was ist das da? Ja, okay. Was ist das? Skizzenbuch. Ah, das ist, wo der Salim, nein, wo ich gezeichnet habe. Nicht der Salim. So. I have to remember, she will die. Find Saum. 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 Found Saum. Find Saum. Ich will jetzt den Saum finden. Wo finden wir den Saum? Aufgaben. Ah, das ist. Ah, das hat sie da drauf gekritzelt. Hä? Und wir haben jetzt einfach das aufgeschrieben, oder was? Was ich? Hä? Ich komme jetzt gerade nicht ganz raus, ich bin leicht verwirrt. My book. My handwriting. I don't remember. Doctor. Hallo? That's the doctor. I'm here. I'm Hallo? here. Da. Hello. Hello. This is Tasi. Hallo? Hey, hello? Useless. This is Dr. Metzier. Mrs. Ritter. Salim. Hallo? Is anyone there? Hallo? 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 Ja, aber. 20 Minuten später. Okay. Was kann ich sonst noch drücken? Hallo? Jay an Bodentrupp, hallo, bitte, hallo? Ha? Hallo? Flughafen, Maison Blanc. Also ich glaube, das spricht man so aus, sorry, falls falsch. Blanche, Blanc, Blanchin. Maison Blanchin. Maison Blanchin. Oui. Je m'appelle comment tu t'appelles? Oui, Baguette, oui. Blanchin. Flugstrecke Gaies? Gaie? Gä? Ge? Gaie? Gaillon? Gaie? Gai, Gai? Gaillon? Gaillon! Französisch Sudan über Insalata Algerien. Erste Etappe, 1,5 Stunden. Zweite Etappe, 7 Stunden. Ja, easy. Gut aufteilt. Mal, also, ja. Schau mal. Was ist I can't das? stay in here. It's just going to get hotter. Jetzt mach doch die Tür auf. Also. Ah. Ups. Ah, das ist das Ding. So. Oh, Freiheit! Oh. Fuck. Okay, Leute, also, wie es aussieht, wir sind mitten in der verdammten Wüste und haben nichts dabei an Verpflegung oder so. Ich jump da jetzt einfach mal runter, um zu schauen, ob ich Fallschaden bekomme. Ja, okay. Bekomme ich. Au. Wer bist du? Doktor, jeder nicht immer in meinem Kopf. Was ist das? Bin ich irgendwie psychisch durchgeknackst oder so? Was ist da los? Ist schon wieder... No, Rachel. Nein, nein. Raphael. Soll ich nicht wahrscheinlich lesen, was da steht? Achso, ich kann da... Ah, ich kann... Ah, hoppala. Ich kann Sachen öffnen und so. Hui! Wer heult da? Mann! Das letzte Mal, als ich in einem Game jemanden so rumheulen gehört habe, wollte ich helfen gehen. Und? Was ist passiert? Ah, guck mal, da, sie. Jo, kann ich dir helfen? Hallo, Entschuldigung. Bruder. Tschüss! Immer wird man gefickt. Ja. Okay. Ah. Okay. Ja gut. Ah, Jetzt hör mal auf, dass ich mir wegrühre, Mann! Scheiße! Alter, jetzt nimm das auf, roll's an und dann T und dann... Ich fick deine verdammte Mutter. Er bleibt das jetzt halt dort unten, ist mir scheißegal. Look, ein trauter Vogel. Hey, du, Truthahn, hey, stehen bleiben! Oh Gott. Das ist ja widerlich. 7 U I 8. Okay. Hallo. Ja, aber wir brauchen das Kopftuch oder so etwas, Digi. Digine. Nichts Interessantes. I can't breathe. I'm going to roast. I can't stay around here. It's too hot. Deine Verdörst, da aussen ist es heiß. Okay, ja, weißt du was? Ich laufe jetzt einfach los. La la da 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 da. Takes over. Don't worry. The caves aren't far. Oh, ist doch okay, kann man machen. Was ist das? Wasser und Apfel. But it's good, isn't it? People have been. Don't thirst, I really. Leon. What? No point getting your hopes up. We're in this shit. So, cookie, cookie, looky, looky. Dearest Susan, dearest Alfie, the stories don't do this place justice. It is amazing. You've never seen... Ah, warte, da ist doch noch... Okay, nein, egal. Was? Ja, da würde ich sagen, gehen wir in die Höhle rein. Oh, Kazi, look at the hands. Such tiny, perfect fingers. Hello. Hello, my little one. So, wir sind in der Höhle angekommen. Oh. It's alright. I can manage. Wenn die schon wieder voll gelabert von meinen Gedankenstimmen. Boah, ist ja voll nervig, Alter. Könnt ihr mal die Fresse haben? Ja, hallo. Selim! Hallo? Selim! Selim! Hallo? Das hat es ja komisch tönt. Hallo? Selim? Name Jasmin Kapani. Okay. The grandchildren. Did you leave her in Paris? Yes. Is she with her grand? Yasmin, I'd like to check the Sadiola samples are packed up. Give me a hand. Of course, Mr. Mitchell. Alter, ich finde ja easy so, wenn Stories im Game sind, das liebe ich ja absolut. Aber mach das nicht so. Mach das nicht so, dass ich einfach all paar Minuten werde ich beim Gamen unterbrochen und mit scheiß Erinnerungen zugespammt, Alter. Es geht mir jetzt schon auf den Sack, Mann. Was ist das? Hallo? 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 So. Yay, cool. Hui, was? I'll find you. I promise. Hätte ich vielleicht auch sollen durchlassen, ha? Ah, halt die Fresse, Bruder. Okay, ja gut. Also er hat sie einfach dort hängen lassen, weil wegen darum. Okay. Okay, gut. Au! Ich habe eine Kiste! Und ich habe keine Angst, sie zu benutzen. Coole Höhle, Alter. Und jetzt darf ich da einfach rumlaufen und die erforschen. Ja, easy going. Gehen wir mal ins Dunkle da rüber. So, was war das gewesen? Bin ich das gewesen? Ist das jemand anderes gewesen? Hallo? If only I had a lantern or something. Ah ja, ist ja gut. So. Liegt da vielleicht irgendwie ein Stöckchen rum oder so? Nö. Kann ich die anzünden? Burn, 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 burn. Wow. Also ich muss so oder so da ins Dunkle. Ja gut. Da gehen wir einfach. Oh, cool. Ja, gucki, gucki, lucki, lucki. So. Ja, aber... Also, Mädel, wieso kannst jetzt du nicht einfach da mal kurz die hure Fackel da abbrechen von dem Stückchen Stein, wo sie da dran klebt und dann das Ding einfach mitnehmen? Wo ist das Problem? Mhm. Das tönt gut. Das tönt beruhigend. Ja, schau mal, dort hinten sehe ich doch schon wieder. Wo ist das gewesen? Okay, ja, ist gut. So. Oh. So. Gemütlich. Easy. Ich höre dort hinten. Ja. Oi, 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 sorry, oh nicht, ey, Okay, ja. What the fuck? Alles klar. Hä? Wow. Wow, was ist das gewesen? What's wrong with me? Wow. Wow. Wow, was? Okay. Ah, da vorne ist doch hell. Oder? So. Ja, quatsch dich durch, come on. Quatschen, quatschen. Nicht quatschen, nicht quatschen. Und die Scheiße, was ist das? Okay. Ja, ups. Scheiße. Was, What the hell is wrong with me? Was ist da an meinen Adern? Ah, jetzt ist es weg. Okay. Einbildung gewesen in dem Fall. This isn't Alles where. Klar. How did I get here? Hä? Andere Seite. It's gone now. Okay. Ja gut. Also keine Schmerzen mehr, das ist doch schon mal etwas. Vielleicht sind wir ja gestorben. What is this stuff? I don't know. Ja gut, ich bin gerade, wie ihr wahrscheinlich merkt, ein bisschen endverwirrt, so, aber ja, machen wir mal weiter. Ich sollte vielleicht auch mal schauen, wo ich hinlaufe. Okay. Was passiert jetzt da, Mann? Könnt ihr nicht einfach so von Anfang an so irgendwie einen Prolog machen, wo dann alles erklärt wird, was so abgeht und so? Aber nein. Was ist da los? Nein, nein, nimm's wieder vor. Nimm das Ding wieder vor. Nimm's wieder vor. Hey, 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 hey. Wie nehme ich das vor? Nein! Nein, jetzt soll ich... Oh Mann! Ja, was soll ich denn jetzt da? Einfach alles antatschen, alles kaputt machen, oder wie? So. Ah, okay. Ah! Ah! C ist es. Okay. Was geht da ab, Mann? Okay. Jetzt bin ich an einem anderen Ort. Hey. Hey. How are you doing? Ja gut, dir? He'll make it. And you'll get back to him even if all hell stands in your way. I'm so fucking scared, Hank. I know. Ja gut, das war jetzt sehr aufschlussreich gewesen. Mal wieder völlig unnötig. Aber ja, jetzt kommt sicher wieder... Ja. Halt einfach dein Maul. Da ist das Gesicht, das vorher auf dem Bildschirm gekommen ist, in Blau. Torches. Fackeln. Someone's been here. Ja. Hello? Hello. Anyone? Hello. Das ist keine Fackel. Das kann ich ja nicht anzünden oder so. Ah nein, dort oben. Okay. Hallo? Ah, guck mal. Was haben wir da? I was able to meet them in the park this afternoon after talking to the factory manager at Dinar. A proud moment. Schön für dich, halt die Fresse. Schau mal. Da kann ich etwas machen. Was ist das? Ja, dann, hä? Ja, dann gehen wir das da oben mal anschauen. Shit! Wow! Vielleicht gleich das erste Auge gerade sollen anschauen mal. Okay. Hatte die ganze Zeit irgendwelche dunklen Löcher. Ist vielleicht doch nicht die beste Idee gewesen, da reinzugehen. I don't know. Dann schauen wir mal da hin. Was haben wir da? Oh. Quatschen! Nein, das ist zwar letztes Mal nicht die beste Idee gewesen. Ich weiss nicht, sollen wir durchquatschen oder sollen wir zurück? Quatschen. What the fuck, bro? In the name of God. Hä? Sind wir immer noch unter dem Sand? Das... Hä? Ist das immer noch in dieser Höhle? Oder bin ich jetzt inzwischen irgendwie in einer anderen Dimension, anderen Planet? I don't fucking know. Leute, wisst ihr was? Wir finden es zusammen beim nächsten Mal raus. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Peace! Tylko jedno w głowie mam. Zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam zjazd, nie chwytam gwiazd, jak kłoda leżę. Nie wierzę, co się dzieje, jak kura z głodu.